Molweni guys, igama lam ndinguNosiseko Tenza, ndihlala eMvumelwano. Apha ndihamba neqabakazi lam, nizozitsho ke igama layo uba lingubani. Sizokwenza sizothetha ngento ngosuku lwanamhlanje aba i-16 June, i-Youth Day. Sisi, cela uzitsho uba unguwaphi, uhlala phi, ngubani igama lakho. Okay, so ke mna guys ndingu-Aluncedo Gawula, ndihlala eNkonkweni, yabo. So ke apha ke ndizophendula ke usisi xa ndibuza umbuzo wabo about i-Youth Day, nje into encinci nje endiyaziyo ngolo suku la-16. Okay ke Aluncedo, cela usicacisele nje kancinci uba wazi ngantoni ngolu suku olubaluleke kangaka. Okay, into eyalidishelwa to i-16 June ne yayingabantwana ababefundiswa isiBhulu, babe bengasazi, bengamaXhosa. Babe belwela into yoba abazukwazi ufunda isiBhulu bengasazi, bengamaXhosa. Sekhona ke mna uNomimos ne. So ke apha ndiphethe lo sisi. Sisi, cela usichazele uba ungubani, waphi. Okay. Igama lami nguSiyalisi Maqhutyana, ndihlala kuQumbu eMvumelwano, eMvumelwano eziMall, yeah. So ke sisi, umbuzo wakho apha endiphathele wona kuba singayiselebreyitha njani i-Youth Day apha kuQumbu, singathini senze uba ngolaa suku kube mnandi. Singayiselebreyitha ngoba like siye mhlawumbi noba kuseVegas, like uxhonywe ii-posters, yabo, uba ngaloo mini noba isi-16, yeah, sixhome ii-posters kuyiwe eVegas, like, you know, kube mnandi, kube mnandi, kube khona i-vibe, i-entry be-free, like enzele wonke umntu azokwazi ungena. Angakhutshisa mali. Then bazotsho babe khona ke ngoku nabo abazonxiba i-uniform, kube khona inantsika, kuthiwa zintoni nakanene, like noba kungakhona ezaa nto zazisenziwa nge-16, like laa nto bakula, yes, kube khona aba bantu bazokwenza eVegas. Ewe kaloku tshomi, because kuzobe kumnandi phaa, abantu bazobe kuba kube siselebreyitha usuku lwethu. Yho, hayi usisi lona ufuna ke kwenziwe usalafina eVegas. kube mnandi. Hi guys, besendizitshilo ke mba ndingubani igama lam. Sisi, cela usitshole uba ungubani, ngowaphi. Mna ndinguLiso ifana noGwayi apha eMdlandlovu. Ke sisi, apha besithetha nge-Youth Day. Ulutsha singalunceda njani uba lunantsike luphume kwezi zinto lukuzo? Kungalunga ubana sibathathe sibadibanise, sibabuze ukuthi yintoni le ebahluphayo. After umntu ogqiba usixelela uba yintoni le ebatyayo, sizame ufumana aba bantu sibase e-rehab apha bazofumana khona uncedo. Okay ke sisi. So ke ngoku sisi wam, singabanceda njani abantwana? Andithi khona abantwana esikolweni beke umntana engakwazi umamela, mhlawumbi ke uyitishala imbizile ecaleni imbuzi uba kutheni, kwenzeka ntoni ngaye. Then ke umntana atsho imeko yakhe, uthi kanti kusemva umntana akaphathekanga kakuhle kowabo. So ke ngoku singazinceda njani into ezinjalo? Kanti lo mntana njengoba engakwazi umamela esikolweni uyahlukunyezwa, yabo. So ke ngoku singamnceda njani loo mntana aze? Ndicinga ukuba mna kufuneke aba bantwana sithethe nabo, sibabuze le nto ibahluphayo, yabo. After sigqiba uyifumanisa sihambe siyothetha nomasipala ukuze asincede, kwaye singabathatha sibase nakoonontlalontle, abantu azobanceda njengoba behlukunyezwa. Umntu engakwazi ufowukhasa esikolweni ahambe aye koonontlalontle, unontlalontle uzoyidlala indima yakhe, abancede. Ke sisi, zeziphi ii-challenges ezijongene nazo apha i-youth yalapha kuQumbu? Okay, into eyenzekayo endiyibonayo nam eyenzekayo i-youth yalapha kuQumbu, abantwana baye bangafokhasi esikoleni, benze izinto ezirongo, batshaye,
baphethe besebeyeka isikolo, sebetya iziyobisi. sebesitya iziyobisi, phelele phandle. Abazali bayakhala ke ngoku, abantwana sebehlala phandle isikolo. Yho, buhlungu ke loo nto sisi. In youth day, I want to like celebrate and have fun with my friends and family, and especially have moments that are cheerful and inspire other people to do good stuff and other stuff. Igama nguNathi. Ngizothetha nge-youth day. I-youth day kulapho khona abantu abamnyama babelwela imfundo, belwela i-Afrikaans benga-understandiyo. Yaqala ngo-1976. Zirhalela kubekho i-event esikolweni apho khona sizobonisana singabantu unto. Kubekho i-events abantu abathile banxiba into ezithile baku-acte kuthini phaa kwi-event yakhona kutsho kubona ucelebrate i-youth day. Yeah. Okay, ke ndiyabulela ngexesha lenu enithe nasimamela. So ke i-youth ndingayicebisa uba iziphathe kakuhle, ihambe icawe, izihoye, ingathi phithi zinto ezininzi. Ulonwabo luthi nje, lingalithatheli phezulu. Ifocus nasesikolweni, hoye iincwadi zenu guys.